Kɛ cäŋ 26 kä pay 6 bɛ te continuation duŋ ruac mi jak lat thiaŋ. Pan cakɛ ruac ber bi rip kɛ kui̱ Northern Jonglei State. Ruac nɛy kɛ kui̱ Northern Jonglei State, lu nɛy ni Akobo County, lu nɛy ni Nyirol County, lu nɛy ni Uror County. Cakɛ ruac very brief about some initiative ti wëë kɛ wä ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn wi̱ni. So ɛn walɛ bakɔ continuous kɛ ta̱a̱ pan ni cakɛ lat ni jɛ, it was very brief, but today we talk broad about it. Ta̱a̱ naan lɛ rɛy lɔɔkä kä Northern Jonglei State currently bɛ dhäptä kɛdɛ ɛ di̱n ŋu. So mi lon wä ba ruac kɛ Akobo West, kɛ jɛn tɛk under threat up to now. Ba ruac kɛ Nyirol North tɛ under threat bä. Ba ruac kɛ Uror East tɛ under the same threat. Plus wä the Wulɔw territory kɛɛliw tɛ under threat. And the reason ɛn nɔŋ threat ni diaal a tɔ̱ kɛn wäth diaal tɔ̱. Ɛ issue kä ɣöö there is a presence of SSPDF assorted militias ti te rɛy lɔɔkä. Ti cual kɛ rɔ kɛ kumɛ. Ti ca rɛy lɔɔkä ca occupy. Both kɛ wur mi yual ma both dhɔl militarily, both kɛ wur yual riɛ ga̱a̱c politically. So te rɔ kä nɛy ti kɔn ba rɔ jɔɔdiɛn ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö they are still causing havoc kua society la lɔw kua threat ɛ kɛn. Mi rɛwdɛ ɣöö bakɔ ruac about an initiative mi kua initiate lɔw Nuäär weu, we can say it. Nɛy ti kɔn ciɛ kɛ military ci both kɛ ma both dhɔl. Mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn bakɔ recognize rɛy lɔɔkä, bakɔ te rɛy lɔɔkä. For example, dɔ̱ŋ dɛk tekɛ Waat, dɔ̱ŋ dɛk tekɛ Yuay as SSPDF. Wänä kä Padiŋ. Ɛn ruac mi lat kɛ kui̱dɛ mi ce̱tkɛ nɔ mi kua initiate kɛn ɛ tɔ ɛ waste of time. Ɛ waste of time kä SPLM-IO mi ci liɛŋ go̱r. Mi jɔkdiɛn bɛ la wä SPLM-IO must to crush the assortment of SSPDF militias ti kɔn in te rɛy lɔɔkä. Currently nɛy ti kɔn tekɛ ma both dhɔl, they need to be crushed kɛ ko̱r. Aŋot ɛ kɛn nɛ too late. So tɔrɔ we talk about it. Mi la dɛ ku yɛn nɛ kɔn gɔr la guɔr nɛ ni ciaŋ kä Duŋdi̱t Media mɛ mi jɔw mi thiam piny online. Liŋɛ, biɛ like, kä biɛ share kɛ bɛ nɛ kɔn ŋuan kɛn. Bɛ kulɛ cop kä bɛ media dan mɛ bɛ kulɛ kap nhial. Well, the content of our topic mi ruac nɛ jɔɔdɛ lɔŋ. Ɛ ɣöö kɛ mal, ɣöö guɛc kɛ ɣöö dee mal ben, dee ben kä Northern Jonglei State kɛnɛ security. Ɛn car kɛ nɛy ti nyin ŋuan, dɔ̱ŋ in a dee nyin rɛy lɔɔkä, dɔ̱ŋ in a dee li̱w. La ruac kɔn jɔɔr ni ciaŋ kä ɣöö the only things mi go̱o̱r ɣöö dee la̱t ɛ ɣöö SPLM-IO. SPLM-IO under Doctor Riek Machar, min te kɛ unit nikɛ, min te command nikɛ, min te rɛy lɔɔkä ni wen, min te ko̱o̱r kɛ SSPDF ɛn tämɛ. Ɛ jɛ lurɔ kɛ ɣöö dee area tɔ̱tɔ̱, ciɛ kɛ Akobo, ciɛ kɛ Nyirol, ciɛ kɛ Uror, ɛ jɛn dee kɛ gɛp ben. So that window mi ca provide kiɛ mi ca accepted. Kɛ bɛ SPLM-IO bɛ duɔth rɛy lɔɔkä. Bɛ SSPDF relocate. Ti guɔ̱ɔ̱th kɔn gɔw kä thi̱n ti nhɔakä thi̱n. If they are good in Ayod, if they are good in other part of Northern Jonglei State like Duk, wänä kä Twic, they will go there. Bikɛ wä establish wi̱ni. Lɔw bikɛ duɔth rɛy lɔɔkä la lɔw kärɔɔdiɛn. That is the only thing bi mal kɛnɛ security mi bi ɛ nööŋ kä Northern Jonglei State. Mi ruac kɔn walɛ, ruac kɔn kä ɣöö nɛnɛ there are still a lot of problem rɛy lɔɔkä. Problem ni kɔn tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛn naŋ kɔn kä ɣöö mɔ nɛy ti nan bakɛ educated about what is happening today exactly. Ram mi liŋ ni ɣöö rɛy lɔɔkä tɛɛkɛ problem ni dɔ̱ŋ nanɛ thilɛ access to what is exactly happening. Ɛ jɛn la no̱o̱ŋ nɛy kä ɣöö bakɔ la naath. So you get the concept of the problem. Ŋu tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɔ, kä ŋu rɔ ko̱dɛ latdɔ. So mi luni ɣän walɛ ruac nɛy ba duɔ̱ɔ̱k Akobo West. Cikɛ Walgak is still under threat. Mi no̱ŋ yɛ ɣöö bɛ te under threat, a connection of the element kɔn yakɛ mention. Rɛ SSPDF assorted militias ti kɔn te kä Walgak ti cual kɛ rɔ kɔn kumɛ supporting Riek Gai politically ikɛ nɛ Salva Kiir. So nɛy ti kɔn te Walgak, they are caught in dilemma. Tɛkɛ nɛy ti tɔt ti cɛ ŋak cäŋ ti thil gua̱a̱th wäkɛ thi̱n. They give up. They act like they are part of SSPDF. Wa cikɛ thia̱y ca rɔ̱diɛn mat SSPDF, which is not true. La lar nɛy ni ciaŋ ɣöö ta̱a̱ŋdan nɛn kɔn na kä Walgak. Duɔlkɛ kɛ Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ, duɔlkɛ kɛ Kuëth Nyalɛw and others. Ci wun ɛnɛ they give up to them. It's the issue of anger. Näk bä naath. People think of wun ɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ side. Mi bi kuän mi bi ɛ nööŋ kä Walgak. Mi go̱o̱r kɛ naath. So ɛn initiative mi diaal a tɔɔr nɛn kɔn Walgak kam cap kɛnɛ element of SSPDF. They are not true. We still kua threat ni life. La life cap ko cakɔ go̱o̱r cap kɔn tekɛ Walgak. So mi ciɛ jɛ nɔ ci kɔn angɛri kɔn nɛn. Näk bä naath ɛlɔ̱ŋ kä Akobo West. A yam ni kɔn Akobo West, ciɛ kɛ Walgak, ciɛ kɛ Diror, ciɛ kɛ Boŋ, li̱w na kɛ buɔth. Liŋ kɔn ni ciaŋ kä ta̱a̱ na lat kɛ jɛ kɛ ɣöö gua̱a̱n tɛk naath ɛ pul, ala pul Padɔɔc. Mi thil rɛy ti gɔw. Ɛ jɛn jiɛn ka diaal gua̱n diaal tɔ̱ wä kɛ thi̱n ba rɔ kul wä go̱o̱r rɛy ti mɔny mɔny kua̱l cam kɛn. There is no way mi kun a survive kɛ. And the reason a ta̱a̱ Gat Nyalɛw kɛnɛ element of SSPDF kä Walgak. Kɛ ɣöö the same like Akobo East, la Akobo Town. But mëë ca liberate ni mi duɔ̱n SPLM-IO thi̱n kɛnɛ cap ti go̱o̱r mi dee cam kɛn. Humanitarian response that we see food in Akobo East is available. Mi pen kɔn wä ba nööŋ kä Akobo West kä Walgak is because of Gat Nyalɛw kɛ SSPDF kɛ threat ɛn da̱a̱n te thi̱n. Cakɔ nhɔk kɛ cap kä kuɔk rɔ cap kä Walgak. So mi lo̱l threat ɛmɔ is still there. Mi lar kɔn kä wee one of the obstacle mi go̱o̱r kɛ ba kɔn solve ɛ ji̱ Akobo. And they are working on it. Mi la nɛy ni ŋuan ɛn anam thiec kɛ ɣöö nɛnɛ what is happening in Akobo West. Ɛn ku ci naan ni jiɛn mɛ ca ko̱r kapɔ. So there is a preparation going on. There is no question of ɣöö bakɛ juɔc raar kä Akobo West. It will happen any time. So mi luni wä situation ɛmɔ, a position of wä nɛnɛ hel gɔw kä Akobo West kɛ wä dee kɛ te thi̱n kiɛ cikɛ gɔw. That mean ɛn ta̱a̱ na la nɛy kɛ wä ta̱a̱ diɛn wi̱ni mi cɛ humanitarian cɛ scare. People will suffer. So they need to be flushed out. Bikɛ jiɛɛn humanitarian bɛ ben ba ca bakɛ luäk bakɛ settle dho̱rikiɛn. So nɔnɔ jɛ lɔ nɛ naath kä ɣöö nɛnɛ let wait for a time, wä good time wä ben banɛ ba ɣär kɛ ti gɔw banɛ kɛ liŋ. Mi rɛwdɛ ɛ Nyirol North. Ŋut under threat. Nɛn kɔn cap ti kɔn däkä Padiŋ. La ruac kɔn i̱ ciaŋ i̱ ci Nyarkuay, i̱ ci Nyarkuay. Ci Nyarkuay they are divided. Tëëkɛ dho̱r la dho̱r ci Nyarkuay ti di̱t supporting the cause ti cuŋ kɛɛl kɛ IO. Now they are part of Padiŋ. Kukɛ suffer there under them. Kuakɛ treat badly. Caŋɛ kɛ yäk ɛn ɛ Bul Makuëë. So mi lo̱n nɛ tɔ̱ tekɛ under threat, they need to be free. Go̱rkɛ liberation. Kɛn ka bal kɔn tekɛ Northern Nyirol. Go̱rkɛ liberation mi bi jiɛɛn kɛ rɔɔkiɛn mi ba liberate. So when we talk about Eastern Nyirol bä, the problem yɛ kɛn wa̱a̱t. Ni diaal kɔn tekɛ wa̱a̱t kɛn surrounding areas. Cikɛ supporter of SSPDF. Now cikɛ te cäŋ ŋut kɛ ni jɔɔr cikɛ joor ca rɔ bar kɛ ta̱a̱ da̱a̱n da̱k kɛ dhɔriɛn. So ŋut kɛ kɛn return back to area of Waat. We know all those areas ti kɔn thiɛk ɛ Waat. Ni diaal ka jɔɔr. Particularly cien tiaŋ diaal ka jɔɔr ti la ji̱ Waat. So mi ciɛ jɛ nɔnɔ ɛ threat. Mi ŋot kɛ bi bec in gua̱th in diaal ti. Mi lot ɣöö nɛ lar nɛ yɛ kä ɣöö min bi Nyirol North mi bi ɛ luäŋ kiɛ ɣöö the part of Nyirol mi bi ɛ luäŋ mi ba kɛ juɔc raar thi̱n bä. Ciɛ ka Akobo West. Ɛ la free bi lɔ wä duɔth rɔɔdiɛn kä Nyirol North. Bä rɔ̱diɛn, Uror East. If we talk of Uror East, it's like some part of Pieri, of Motot. So gua̱th diaal tɔ̱ tekɛ under threat. Kɛ ɣöö di cap kɛ cikɛ te cäŋ ɛn täämɛ ruac thokdan. Cap Ciɛŋ Dak. Ci cap Ciɛŋ Päl Kiir kɛ most part of cap Ciɛŋ Jaak. Tekɛ ni dɔar, tekɛ ni thok cieŋ. Nan kɛ kɛ center cɛ kɛ Pieri, cɛ kɛ Muɔtɔt, cɛ Pathai, cɛ Pul Cuɔl. Kä kuak threat kɛ nɛy ti kɔn te wanɔ la SSPDF element. So situation wi̱i̱ jɛ nɔmɔ mi ka̱n kɛ free kɛ nɛy tɔ̱ kɛn Lɔw. A ka̱n Korean, a ka̱n a tɛr, a ka̱n a juɔc raar gua̱th ni diaal a tɔ̱. Still bɛ ŋot kɛ mi kuan na threat kɛn. Generally, we talk about when an SSPDF ta̱a̱ rɛy Lɔɔkä. There is no need for it now. A threat. Mi go̱r kɔn wä bi mal ben bɛ ben rɛy Northern Jonglei State kä three counties. SSPDF a jiɛn, SPLM-IO rɔ ku establish as the ruling, as the government. So bɛ kumɛ bɛ rialikä, the security bɛ ben. That we always say, oh, the peace of the country in general. Mi lun ni mal of Junub Sudan. Cɛ wä bɛ rɛy Lɔɔkä rɔadɛ. What we need today for Lɔw, a calm, kɛ ɣöö na luny nyuur, ciaŋ a gɔaa. And in all verification, yan ɛ jek ɣöö duɔ̱ɔ̱p dee gɔaa kɛ naath ɛ SPLM-IO kɛnɛ cap kɛ ɣöö liɛŋ rɔɔdiɛn. And that we support it. Mi rɛw dee cakɛ ruac about ɣöö nɛnɛ, there are some ongoing initiative ti kua ɣɔ̱a̱n ɛ Lɔw Nuɔr Weu. Kɛ when we say Lɔw Nuɔr Weu, nyuɔth jɛ kɛ ɣöö kɛ part of Lɔw Nuɔr, lakin they choose money. Nɛ tɔ̱ kɛ categories of them, militarily both kɛ Mabor Dhɔl. We talk about Mabor Dhɔl always, kɛ ɣöö ram mi tëëdi. Mabor Dhɔl cɛ connected kɛ Riek Gai. They are doing that warlordism together. Rɛy Lɔɔkä baat mëë ci kum la kum ja̱a̱n. La SSPDF la convenient. Cɛ jiɛɛr rɛy Lɔɔkä ni kɛ pay diɔ̱k. So nɛ tɔ̱ kakä Waat, kakä Yuay, kakä Padi̱ŋ. And that initiative lar kɛ jɛ kɛn. Kä ɣöö nɛnɛ Lɔw ana ci nyieny rɛy Lɔɔkä. That they want to buy time, bikɛ tekɛ dhämɛn. Ana ci nyieny, they are pushing for ɣöö bɛ tekɛ reconciliation mi dee lat kɛn kam Lɔɔkä kärɔɔdiɛn. While they are there. So reconciliation mɛ plan diɛn kɛn kɔn inɛ tekɛ Waat, inɛ tekɛ Yuay, inɛ tekɛ Padi̱ŋ. Gua̱th rɔɔkiɛn lɔ bakɛ jiɛn thi̱n because they know they will not maintain those position. Bakɛ jiɛn thi̱n bi Lɔw bikɛ nyuur a Lɔw cik na bi nyieny. Kɔn ci kum bakɛ nyuur gua̱th ni kɔ. Yɛn a i̱ ɣöö bia nyuur gua̱th ni kun. Nɔnɔ ɛ jɛn the center, the plan. And as we said, a buying of time. Kä ɣöö bi na te nyuur a tɔk kɛ mal mi te kɛ which is not there. Amäni mi wä mi kööt, ba rɔ nyɔk reorganize, ba rɔ bakɛ resupplies, bi rɛy Lɔɔkä bi nyɔk mi ŋot mi tekɛ problem, bi tekɛ threat. That need to be cut. So ruac mi ciɛ jɛ ɛnɔ, jɛn la nɛ kɛ ɣöö nɛnɛ there is initiative mi wee mi lat kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ nɛ kɛ ti kɔn kua support politically, kɛ ɣöö kua Lɔw kua kɛ cool. Kua Lɔw kua cool Lɔw ni na rɔ ci näk. For them they choose kɛ ɣöö bi na rɔɔdiɛn näk. Ɣöö di, as we always say, ɣöö ko̱r tɛ̈r kɛ ciɛ ko̱r Lɔɔkä kärɔɔdiɛn. SPLM-IO mi nyieeny kɛ kum, bi jɛn ɛ ɣän kum. So whoever support kum rɛy Lɔɔkä ɛ target. Kɛ SPLM-IO plus supporter kɛ te Lɔw thi̱n. So mi luni ɣöö nɛnɛ mi ɣöö tuɔɔk ɣöö nɛnɛ ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö bi na nyieny kɛ, is a time kɛ ɣöö bikɛ jiɛɛn rɛy Lɔɔkä. There is no any logic. Mi dee lar kɛ kɛ tekɛ Waat, kɛ tekɛ Yuay, kɛ tekɛ Padi̱ŋ, as we talk about all the threat ti kɔn tuɔɔk gua̱th ni kɔn in tekɛ thi̱n. Again, thilɛ mal mi latkɛ kä Junub Sudan kɛ Riek Machar is arrest. Mal cɛ dak. So people return back to zero. Mi luni wä the question today, la nɛ a lar ciaŋ kɛ wä ŋa mi bum kɛ wä dee gua̱a̱r dee maintain. Mi kɛ Lɔw bum tɔ, ba kɛn element of SSPDF dɔ ba kɛ juɔc rɛy Lɔɔkä bi Lɔw bä kɛ duɔth kärɔɔdiɛn. Kä mi bum ni kɛn SSPDF element tɔ, ba Lɔw ba kɛ juɔc ci mi ya kɛ juɔc ni kɛ first take on. So mi lar wä nɛnɛ, now we are listening to all the item ti kɔn wan kɛ kɛn. Ti lar kɛ wä nɛnɛ dɔŋ dee kɛn Lɔw dee kɛ cool down kɛn, which is not true. Ti lar nɛ kɛ kɛ ka̱a̱cni, SPLM-IO must to act today. Bɛ jek lät kɛ kɛ Lɔw ti kɔn kua vision ti kua support. Kɛ ba kɛn element of SSPDF ti kɔn te rɛy Lɔɔkä ti are establish. Ba crush. Ba kɛ joc. So ɛ ruac mi ciɛ jɛ ɛnɔ. Jɛ rɛ dee ɛnɔ yɛ kua caŋ da̱a̱r mɛ, mi luni wä in summary. Ruac nɛy kä ɣöö mi dee mal luny kä Jɔŋley, I mean kä Northern Jɔŋley, kä county da̱ŋ diɔ̱k. Ciɛ kɛ Akobo, ciɛ kɛ Nyirɔl, ciɛ kɛ Wuror. Ɛ ni mi cɛ SPLM-IO cɛ full control of those areas cɛ establish, cɛ kumɛ ni rialikä. Ɛ jɛn dee mal luny ɛ wanɛ mɔ. So cakɔ ruac kɛ ɣöö up to today tɛ gua̱th ti ŋuan ti ŋot tekɛ under threat rɛy Lɔɔkä. Te Akobo West tɛ thi̱n, te Nyirɔl North tɛ thi̱n, te Wuror East tɛ thi̱n. Kɛ tha̱a̱ŋdɛ rɛy Lɔɔkä kɛɛliw ɛn ɣöö tɛ rɛy problem kɛ this time. Kä bi nöŋ problem ɛ SPLM, I mean ɛ SSPDF element ti te rɛy Lɔɔkä ti cual kɛ rɔɔk kɛ kɔn supporter of government ti ca go̱r ɛ cap. Ɛ jɛn nöŋ na threat gua̱thni diaal kɔn ya kuɛn. Cakɔ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ there are ongoing initiative ti wan kɛ kɛ Nuɔr weu. Militarily bo̱o̱th kɛ wur yual ma bo̱o̱th dhɔl. Kä ɣöö nɛnɛ jiök lɔw i̱ nyuɔ̱ɔ̱nɛ ɛ la lɔw ɛ naar ɔ ci näk. Ɛn ɣöö banɛ nyuul a lɔw biakɛ recognize gua̱thni kɔn ti cakɔ occupy. Ciɛ Waat, ciɛ Yuay, ciɛ Padiŋ. I̱ bakɛ nyuul thi̱n. I̱ bia nyuul gua̱thnikun tɛ gua̱th bakɛ jiɛɛn thi̱n ti ŋäc kɛn kɛ ca dee luäŋ ɛ maintain ni nyakɛ jiök nyuɔr thi̱n. So nɔnɔ jɛn ca ruac jɔɔdɛ kä ɣöö nɔmɔ waste of time. SPLM-IO kɛnɛ kɛn nɛy ti kɔn kua support ciɛ kɛ White Army. It is their time. Ɣöö today they need to work. Ma clear rɛy Lɔɔkä, they establish the control. Ɛn bi cär kɛ nɔ cär kɛ ta̱a̱ naan ɛ kɛ ruac jɔɔdɛ ni kä tukdɛ. Kä ɣöö rɛy Lɔɔkä ni nan kɛn liŋ ni ɣöö min tuɔɔk thilɛ dee nu. It's only a preparation. Ti liŋ kɔn lat kɔn lat kɛ kɛn kua̱r kɔn rɛy Lɔɔkä kä ɣöö they are confident. Kä rɛy Lɔɔkä ba clear kɛn. It's a matter of time. Ba control ba lat kɛn. So banɛ kɛ liŋ kɛ ti kɔn the way that we get.